Hai teman-teman, kalau mobil kamu bunyinya kayak orkes Tanjidor, mungkin kamu lagi nyetir di India nih. Kenapa sih orang India suka banget klakson? Yuk kita cari tahu. Bayangin lagi nyetir di kota-kota India yang ramai banget. Suara klakson dari mana-mana kayak konser musik yang seru, tapi agak berisik ya. Tapi, tenang aja, ada alasannya kok di balik semua klakson ini. Di India, klakson itu kayak bahasa rahasia loh. Klakson itu artinya, awas, aku lewat nih, atau minggir dulu ya. Jalanan di India kan ramai dan lalu lintasnya suka nggak terduga. Jadi klakson itu bantu para pengemudi biar aman di jalan. Klakson itu bukan cuma bunyi-bunyian, tapi cara komunikasi. Jadi, kalau kamu dengar orang klakson ramai-ramai, ingat aja, itu cuma irama jalanan di India. Makasih udah nonton, jangan lupa like dan subscribe ya, biar kamu dapat info seru tentang budaya lainnya.